keucewa. Ié mata lôn rôh hana lôn sangka. Peu kheueh salah lôn bak kanda sidroe, hingga uroe nyoe meuubah rasa. Bak Tuhan sidroe ulôn meulakée, peumeu'ah kamoe bék na meudosa. Hana lé teumpat ulôn meungadu, ayah ngon poma awai meubungka. Até lôn sakét di dalam dada, ulôn neuuse seureuta neuseksa. Darah pih jilé hana teurasa, nyoe kheueh kareuna cemburu buta. Rindu lam até keu masa dilée. Ulôn neuangkée han ubah poma. Yoh mantong cut-cut kamoe meulet-let, kamoe meupék-pék sama geumbira. Até lôn sakét di dalam dada, ulôn neuuse seureuta neuseksa. Darah pih jilé hana teurasa, nyoe kheueh kareuna cemburu buta. Rasa lam dada ulôn keucewa. Ié mata lôn rôh hana lôn sangka. Peu kheueh salah lôn bak kanda sidroe, hingga uroe nyoe meuubah rasa. Hingga uroe nyoe meuubah rasa. Keutak laén peurasaan, hana mangat sagai nyoe. Nyoe tajak saweue siat jih. Kon masalah nyan, tajak saweue jeuet. Tajak eu mamplam micong bak meupadum boh taba. Daleh peujinoe jih kadang ka meunan jih. Talakée doa kon beuteudong. Nyang muboh aneuk meunyoe pageue dapat meupadum boh. Dapat meupadum boh. Hai, trok keudeh tateugong gulée boh aneuk ngon udeueng cukôp mangat. Nyoe hai, mungken hawa jih. Nyoe han keumah lé duek inoe. Si Saipul mantong adék kandong gobnyan seundiri geupoh lagée nyan. Apalagi lôn teuk bak saboh saát. Lôn teugohlom geupoh ku, kuteubiet laju. Apa lahu? Ah, tuan. Peue nyang ka meutat? Phon neuneujak? Ah, ka nyoe peuroe keuh bajée neumit tinggai uroe nyan. Ata kak rumoh nyan ka na. Ah, ka na watée geujak uroe nyan tinggai tam bak balong, jipuwoe siat. Oh, jadi neunak puwoe tah nyan. Lôn ata gobnyan siat. Teuma pakon meujingeuk-jingeuk meunan hai nyoe? Hai, meunoe kadang-kadang teuk. Kiban tajingeuk teukong empok-empok pulang nan teuk. Meunyoe meunan ka jeuet, nyoe sakét that ulée lôn. Na éh lé. Na éh, tuan. Hai, seungoh that lagoe nyoe. Oh, di mana awak nyoe? Nyoe pintoe teutôp. Peue na ureuëng, peue hana? Sini eu lé. Assalamualaikum. Pasti ayah selesa. Aduh, kiban cara nyan. Oh, hana ureuëng teuma i rumoh. Cit tok-tok pintoe na jih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, na, hai, na ureuëng. Lagée su si Anwar. Ah, neutamong, Ayah. Seungoh that lagoe. Neutamong neuduek lé, Ayah. Si Lisa ho jih hana? Ah, na, Mak. Neuduek lé, Mak. Kan taduek ju keunoe peue tajak-jak. Lôn eu hana deuh jih siat Lisa. Alah, hai polong. Sang-sang hana meuteumeung lé plueng keunoe ngon mak. Boh pané teungoh jieb ié ma keu ka teuhô. Ka ipeugah, alah hai Abu, teuingat that keu Lisa. Maka kamoe troh keunoe uroe nyoe. Ah, jadi di gampông kiban keuadaan? Biasa mantong. Lagée barokon cit. Teuma ho si nyan? Ah, si Lisa. Pu sakét di kadang nyoe? Ah, hana, Mak. Ba lôn jak angén meunyoe sakét jih. Ci takalon, kadang sakét jih. Oh ya, teuma meunyoe sakét. Kalé gata, peue sakét peue hana. Bah, bit lôn angén ilée. Lisa? Ho nyak? Ah, Mak, Mak. Ah, neuduek ilée, neupiôh-piôh ilée. Bah, hana mangat sagai até bah lôn angén ilée. Kadang pih sakét jih. Hana peue, neuduek ilée, bah lôn jak eu. Ah, alah, po tu. Hai, peue pakai lé gata lagée ureuëng ka rhot roh nyang ku. Barokon hantom lagée nyan, peujeuet teuma meunan. Nyoe kareuna kamoe jak nyoe rindu keu si dara. Nyoe pat ma keu lom, tajak hôi keunoe siat. Ilahu hôi. Pakon teuma gata, peue tra taneuk peugah. Seubeuna jih meunoe, Ayah. Si Lisa hana lé rumoh nyoe. Hah? Si Lisa? Nyoe, Ayah. Hana lé di rumoh? Beutôi, Ayah. Ho jih? Jih ka lôn use, Ayah. Jadi si Lisa ka tause lé gata? Beutôi, Ayah. Si Lisa ka lôn use dari rumoh nyoe. Roh lôn keunoe, Ayah, nan takon jaweueb gata, tajak peugah si Lisa ka tause. Seubeuna jih meunoe, Ayah. Na keujadian nyang sama sekali han jeuet lôn teurimong nyang teujadi lam rumoh nyoe. Kujak keunoe gét-gét dari gampông jiôh kujak saweue aneuk. Troh keunoe ka tapeugah ka tause. Tanggap di gata peue aneuk lôn nyan peue aneuk kaméng. Ayah. Aneuk binatang hana yum. Lôn teupeue, Ayah. Tapi karena perbuatan dan kelakuan aneuk daripada droeneuh, justru lôn menjadi ureuëng agam nyang hana harga diri sama sekali. Hai, kupeugah bak gata na, tieb-tieb ka tameurumoh tangga, Bèk tatanggong jaweueb. Teungoh jikuliah kujak tueng kupeukawen ngon gata. Troh keunoe nyoe nyang teujadi tapeubuet di gata. Ayah, droeneuh gohlom teupeue peue keujadian seubeuna jih nyang teujadi lam rumoh nyoe. Aneuk droeneuh si Lisa ureueng inong daripada lôn berselingkuh bersama dengan adek lôn Saipul. Hai! Hai mungkin. Anwar, bèk cuba-cuba kajak kheun nyan bak lôn beuh. Nyoe jinoe kupeugah bak gata na seuneulheueh kujak bak rumoh gata. Aneuk lôn kapuwoe lagèe soe. Ayah. Meunyoe hana tapuwoe gata taingat. Beudoh mai tabeurangkat. Neudeungoe lé, Ayah. Hana peue kayue deungoe nyan bak lôn. Ayah. Hana peue kayue deungoe, nyan aneuk lôn beuna kapuwoe. Beukaturi nyoe hai, beukaturi. Lhèe boh mandara ka kudeh. Beuneuteupeu oleh droeneuh, Ayah, keulakuan nyang jilakukan oleh aneuk droeneuh Lisa. Seakan-akan lôn sebagai ureueng agam, sebagai lakoe nyang hana hareuga diri sama sekali di rumoh nyoe. Anwar! Hana mungken jilakukan lagèe nyan rupa. Nyan bèk kajak beuet bak lôn. Awai lôn beuet, bèk kajak beuet bak lapék Quran. Beudoh tajaweueb. Nyoe kupeugah bak gata, apabila hana jiwoe aneuk lôn si Lisa, u kantô pulisi gata kujak jok. Beudoh tajaweueb. Bèk macam-macam. Beukaturi bacut nyoe. Beukaturi. Hana laén ijai na. Lhèe boh mandera, beuet ngon mandera GAM ka kudeh. Ingat, na kadeungoe? Neudeungoe lé lôn jelaskan. Bèk peugah nyan bak lôn, jak tawoe mai. Ayah. Meunyoe hana aneuk lôn, abéh. Sang-sang aneuk geutanyoe aneuk manok. Beudoh aju tawoe. Kiban nyoe, Ayah. Hana peue, hana peue kupeugah bak gata, manyak ituri sigoe si Jainal. Rem that ka hana kuseumupo. Manyak ituri kèe sigoe. Ayah, ka tinggai sipatu. Sipatu cok keu jih keudeh. Cok keu jih aju keudeh. Nyan taeu, meunyoe beujingeuk lé bak kèe lom kutek-tek. Meunyoe hana aneuk kèe meutai keuh, beuna katuri kèe sigoe, beuna katuri sigoe. Saoe kèe. Jak aju keunoe. Peue taeu lom. Apabila hana ipuwoe, taeu sigoe buet lôn. Taeu beuh. Nyoe meunyoe hana kuéh, hana kuéh. Kadang kujak, kulét jih ngon minyeuk bensin. Nyan ban baru. Na teuma rumoh nyan, Haji. Na kadeungoe, na kadeungoe. Meunyoe hana aneuk kèe maté keuh. Pane seutôt Lisa teuma. Jak seutôt. Jak seutôt jinoe. Nyan ituri soe lôn kadang meujeuet na kuploh-ploh, kuploh-ploh. Peuleueh, keuneuk teuôh meusigoe peuleueh. Bèk lé, nak seutôt Lisa mantong. Pane seutôt aneuk mantong bah meunan keudeh jih. Teungoh rakoe kuba gata maté. Alah kuba gata. Pakon ayah daripada si Lisa hana pernah geudeungoe? Di saat lôn akan menjelaskan peue nyang ka teujadi lam rumoh nyoe, gobnyan hana pernah geurasakan kehancuran nyang lôn rasa. Apapun yang terjadi, lôn tetap pada prinsip. Lôn akan melupakan Lisa untuk selama-lama jih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Mak. Hai, sang lagèe su sinyak lagoe. Sang nyoe. Ci tateubiet laju. Ya Allah, ka droe woe aneuk lôn. La ilaha illallah. Saipul? Ayah. Pakon teuma gata ilèe nyan? Pakriban lé ulèe keu aneuk, peue keu na brat nyan? Peue peunong neuh? Kamoe lé neuh. Kamoe lé neuh. Buka neuh hai, bèk lé kakliek neuh. Hai, tamong u dalam, tamong u dalam, bèk lé kakliek. Pakriban aneuk meutuah? Tamong, tamong u dalam, bujak. Jak lah tamong neuh. bagi wakaf rokok nyoe. Tolong, tolong. Terima kasih, Bang, ya. Ini teh adek kan? Iya, Bang. Makasih. Makasih, Bang, ya. Kasih, sama-sama. Kalau nggak ada Abang, saya nggak tahu gimana. Pasti tas ini nggak kembali lagi. Iya. Namanya siapa, Bang? Lahu. Apa? Apa lahu? Lantas? Lantah na boh beutek, na boh meuria. Masa? Na lam masak, na lam putéh. Abang lucu juga. Adek di mana umpungnya, Dek? Apa itu, Bang? Rumus, ini umpung. Umpung tempat éh-éh. Nama saya Rina, Bang. Oh, Rina. Ini kartu dan alamat saya. Ya, makasih ya. Teungoh éh té. Maté ém itrom éh. Teungoh u tu, isipak ém idong u. Pantai Labu. Oh ya, ini Pantai Labu gampông ah. Iya, Bang. Sudah begini-begini belum? Belum kan? Nomor HP Abang berapa? 0806171825878899. Bang, kok banyak sekali? Itulah, saya pun heran. Biasa nomor HP ada 11. Hah? 11 angka. Hinoe hana lagot HP 11. Hinoe saboh mandum HP di sini. Sini HP satu, di sana 11-11 ya. Makasih, Bang, ya. Jangan lupa ke rumah. Besok jumpa ya. Dadah. Dah. Ai, aduh. Meunan kheueh ayah, mak, peue nyang teujadi idéh di rumoh antara lôn, Kak Lisa dan Bang Anwar. Ka lôn tuho mandum. Hana mungken si Anwar lagée nyan. Nyoe mungken-mungken na peungaroh ureuëng laén. Tapi hana jadi masalah, Saipul. Meunyoe ka lagée nyan tapeugah, nyan ka jeuet urosan lôn. Jinoe aneuk meutuwah, jak manoe-manoe lé likot nyang mangat ulée. Asai ka trok bak lôn, ka trok bak ayah, keu bakso silom. Hana lakoe keu keuran di keudè. Daleh pih lagée kah aneuk meutuwah, 1000 agam laén kumita. Saboh raga tri, 1000 raga bilé, sidroe ureuëng banci, 1000 ureuëng gaséh. Bék lé kapike aneuk, nyoe pat yah aneuk, yah keuh. Keupeue keu ureuëng laén, meunyoe hana lôn aneuk meutuwah. Boh ka ayah bék lé. Boh jak, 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 jak. Bang, yo mantong, rumoh nyang bang. Ha? Na ureueng rumoh. Peue na ureueng di rumoh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, nyak lahu lagoe. Jadi, peue ka tah-tah nyan? Hana, ayah, nyoe ka lôn meurangkat keunoe baroe nyoe. Dari meunoe lôn jak. Ngon peue kajak? Lôn jak teumpat bacut hana péng, lôn ém becak inan. Becak barang. Hana péng meusiblah habéh. Alah, hai meutuwah keuh. Meunyoe ka meunan ho kakah lahu. Teuma nyoe meukarat aneuk hai. Na ureueng meuninggai keuneuk jak meudoa. Na kak keuh, he Pak Irmo, Kak Lisa. Ka keunoe, ya? Ka keunoe si Saipul. Ka lheueh kupeugah lagoe, ban trok keunoe kam darah bak ulée. Nyang keuh, ayah, meunyoe ceurita ayah sampai seudeh, ayah. Masa Bang Duar geupoh Bang Saipul langsong ngon kaca bak ulée geuh. Ngon kaca jipoh? Han jeuet ulée lagée nyan, kayô lôn, ayah. Hana, bék kayô duek. Hinoe duek bak rumoh lôn. Peue nyang peureulée peugah bak ayah. Meunyoe meunan ka jeuet nyan lahu. Lôn na khauri bak rumoh toke bala. Ha, meunujôh. Hana peue, ayah, hana peue. Kak Lisa ka ipat. Lisa? Ilahu nyoe pat neuk. Ka jeuet nyan beuh, lakée di. Göt, ayah, göt. Nyonya? Assalamualaikum. Salam. Lôn pan tanyong, Bang, peue na lewat ureueng inong lôn ngon Saipul keunoe rot? Hana teungieng lôn. Trép kah? Kira-kira na padub jeuem ka u likot. Na lewat keunoe rot? Hana teu lôn. Meunyoe meunan ka jeuet, terima kasih beuraya that beuh. Oh, ka jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, saleuem horeumat, suara mangat lôn bi keu gata. Saleuem keu waréh meucé ngon saban, rata jeuet teumpat, salah ngon silap patôt meutuka. Ayah. Wahé rakan cut, bèk kapeuriôh hai. Bèk rayeuk that neukheun. Eh, kaya jameun nyoe hai, sejarah Indra Budiman. Ubit mantong bacut, goh hanjeuet baca nyoe. Buka jeuet sit, silap gob-gob. That na. Salah ngon silap patôt meutuka, wahé rakan cut, po bintang takat, baca hikayat ngon até suka, nyoe jilin limong sambông riwayat, leubeh tadé bani bayang kakak, di laôt ribot raya that, jibeudôh baka geulumbang raya, sini. Ayah! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, piôh, piôh, Bu. Makasih, Pak. Saya dari petugas sensus, Pak. Kopassus? Bukan Kopassus, petugas sensus. Oh. Mencatat dan mendata jumlah penduduk yang ada di sini. Oh, sudah tahu ya, sudah tahu. Ya, silakan duduk, silakan duduk, silakan duduk. Udah, kita masuk aja ke dalam. Di dalam mantong. Masuk, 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 masuk. Masuk. Astaghfirullah, leupah tarugoe, aduh ngon adoe hana meuturi. Udah, kakak duduk aja dulu. Ntar saya buat minum dulu ya. Nggak usah aja, Bu. Saya mau tanya, berapa orang yang tinggal di sini? Kami untuk sekarang nih empat, Kak. Tapi tunggu dulu ya, tanya sama ayah. Soalnya kami baru pindah kemari. Saya panggil dulu sebentar, Kak, ya. Ayah. Yo, Pak, nyak. Keunoe tamong ilèe ya. Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Peue atra, nyak? Nyoe ibu nyoe kan geuneuk tanyong, tanyoe padum droe. Oh. Geutanyong nan-nan tanyoe. Oh, maksud ibu mau tanya ini, keluarga ini berapa orang? Iya. Yang satu namanya Saipul. Saipul itu siapa, Pak? Dia adik ipar saya. Ya, yang satu lagi, bèk ilèe lahu sonan. Hom yah, lôn pih hana muphom. Nan asli jih soe? Lôn jak hôi mantong jeuet. Kajak hôi. Lahu, lahu, geuhôi ayah laju, bagah jak éh. Siat beuh. Peue na, Yah? Nyoe na trok ureueng dari pemerintahan geujak. Geujak sensus penduduk. Nan kah asli soe? Nan lôn asli Lahu, Ayah. Kon Lahu nyan nama panggilan sehari-hari. Miseue nan nyang leungkap. Nyang leungkap? Jéh, nan lôn asli, Ayah, Lahu Kupuan Ahad. Rupa-rupanya ini namanya Lahu Kupuan Ahad. Nyoe ci meuturi lé ngon ibu. Ini yang Lahu. Loh, kok di sini, Bang? Kapan kemarin? Oh, ini enggak. Aduh. Sama-sama siapa kemari? Sendiri, Bang. Aduh, hari itu kan bilang ini mau ke rumah. Abang ke rumah kan, nggak sempat, banyak kerjaan. Ditunggu-tunggu abang nggak datang-datang. Ih, besok-besok lah ya. Alah, hai Polo. Gimana kabarnya, Bang? Biasa, sehat-sehat. Jadi, kok kenal ini sama Lahu? Begini ceritanya, Pak. Nyoe, Ayah, nyang pernah lôn bantu uroe jih. Watèe jih rampok, untông na lôn, Ayah. Oh, meunyoe neukalon, Ayah, that, Ayah, watèe rampok uroe nyan. Kupoh saboh-saboh rubah, Ayah. Beutôi. Tam lé kutope lé lam lueng. Adak meukon na lôn ka innalillahi jih hana lé. Rupanya awai meuturi. Awai meuturi. Iya, Pak. Untung saja ada dia, Pak. Kalau nggak ada, saya nggak tahu gimana. Soe, Kak, jamé dalam? Jéh, ibu jak sensus penduduk. Jadi kan, nan si Lahu kan hana meuteupeu. Jadi payah hôi si Lahu nyang geuteupeue nan si Lahu. Oh, lôn pike soe tamu jih. Hai, si Lisa ho jih? Ilikot. Hai nyoe, ibu keuneuk jak woe. Oh iya. Permisi, Bu, ya. Iya. Permisi, Pak, ya. Ya, masih, Bu. Hati-hati. Sering-sering kemari, Bu, ya. Permisi, Pak, ya. Hana mupuak. Ayah dan juga Mak, lôn lakée meu'ah segala kesalahan yang selamanya lôn lakukan terhadap adék lôn Saipul. Seandai jih droen mantong udeb di ateueh donya nyoe, mungken droen dapat neukalon kiban keukeujaman lôn teuhadab adék lôn Saipul nyang droen neutinggalkan. Pakon keujadian demi keujadian teujadi meunimpa udeb lôn. Bak uroe nyoe lôn ka trok lakée meu'ah. Segala keusalahan nyang pernah lôn lakukan teuhadab adék lôn Saipul. Seumasa droen mantong udeb uroe jih ka lheueh neupeusan bak lôn agar lôn jaga adék lôn Saipul satu-satu jih. Tapi ka lôn sia-siakan. Pada saat nyoe lôn beutôi-beutôi insaf. Lôn beutôi-beutôi teuingat peue nyang ka lôn lakukan. Neupeumeu'ah segala keusalahan lôn. Neupeuamphon lôn, Mak. Saipul! Peue na teuma? Uma hai. Han tamong nyoe dalam. Keunan nyang kupeugah uroe nyan. Oh. Nyang kupeugah ilôn, cewek lôn. Oh, nyang cerita uroe nyan. Ah, Rina. Nyang keu jih nyang jak keunoe saat nyoe. Beutôi, Kak Lisa. Nya, beutôi. Tapi hai, jih petugas inoe jinoe. Ka jeuet keu keupala sensus. Enteuk ka salah. Hai, nyang bah hareuem lôn. Pat nyang nyoe jak, empat nyoe nyan ata nyoe. Jadi jak keunoe sambilan jak saboh droe ada nyoe. Meunoe tamong, tamong. Oh, ma cukup mesra yak nyoe. Beutôi, Kak Lisa. Hana, ulok jih nyan. Hai, empat cong nyoe ho beutôi. Bah ulok-ulok. Sampai pakai jak u rumoh lom. Nyan mak jaroe lom, dua geuh mak jaroe lom. Gadoh proh ok. Jadi jak keunoe sambilan jak saweue droe nyoe? Ya, ulôn cit khusus. Sampai watèe nyak woe, sampai kheun ipeugah, "Bèk kuwoe jeuet bang," ipeugah ku inoe. Lagèe nyan. Bèk hana mangat ngon laén teuk peugah meunan kan? Hai, meunyoe gitu pula, nyang teuk gawat nyan. Nyang keu nyan, teungoh idéh meurumpok. Teungoh meurumpok? Ah, idéh. Tapi lôn jak lôn beuh? Bèk, mengganggu lah. Alah, apalah. Pokok jih enteuk, meunyoe ka lôn mukoi lôn ngon jih enteuk, jeuet kumè sigoe enteuk baji. Yak, dah tamong, yak. Bujak, jak aju. Hai Bang Saipul. Bèk lé yak nyoe lagèe dan deungieng kusang cewek lôn si Rina. Bah. Pat likot tanyoe. Pane mungken, nyan salah mata. Siat nyoe simeuleuku, pane mungken salah mata. Nyan, nyan. Hana lé goe. Pat neupeugah saat nyoe? Nyan tanya idéh nyoe, lôn meuta ulèe kalon. Pane mungken, nyan salah mata droe. Ah, paih reuntang nyan idéh. Kadang ka ék labi-labi siat nyoe. Nyang goe meuceurita lé. Pat neupeugah apalah. Nah, inoe idong. Hai, jinoe meunyoe idong inoe ka na ureueng. Inoe pane na ureueng. Hai, pucong lôn inoe idong. Lôn ngon mata kalon ri becak nyoe inoe idong jih tanyoe. Bukai lôn tanoh pu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Anwar. Tapiôh. Kiban keuadaan inoe, Ayah? Sama lagèe barokon. Maksud lôn trok keunoe, na masalah nyang ingin lôn peugah haba nyang sangat peunteng deungon droe. Oh, dan jak incok Saipul lom kan? Kon nyan, Ayah. Han sép nyang ka tapeulaku lagèe nyan meudarah ulèe-ulèe jih. Peue hana pikeran gata? Watèe nyan memang lôn ka silap. Lôn meungaku beusalah. Oh, ka silap. Ka silap bahwasanya tatudoh inong teuh selingkuh ngon adoe gata, ka nyan. Taeu ureueng ilèe meunyoe tatudoh lagèe nyan. Dumnan gèt adoe dan peurumoh teuh. Tatem jak tudoh lam kon-kon. Nyang kon-kon lagèe tapeulagèe. Insaf! Insaf aneuk meutuwah, ingat kepada Allah. Pada saat nyan, Lôn beutôi-beutôi meunyeusal buat saji perbuatan nyang seulama nyoe ka lôn lakukan terhadap Saipul dan Lisa. Hana arti lé, hana arti lé kupeugah bak gata, aneuk meutuah. Beutateupeue lé gata, adak meudeh gata ka hana seunang teuh lé ngon aneuk lôn. Bék taanggab aneuk lôn lagée aneuk kaméng. Tapuwoe bak lôn keunoe, tapeugah ayah nyoe hana geupuwoe ulée aneuk droeneuh, cok pulang. Bék tapeugét lagée nyan rupa tausé. Tapike, kiban seudeh. Ilong bak ureuëng gampông jih tapike di gata siat. Lôn meungerti, Ayah. Siribée goe lôn lakée, neupeumeu'ah keusalahan lôn, keusilapan lôn nyang ka lôn lakukan terhadap aneuk droeneuh Lisa, bahkan terhadap adék kandong lôn seundiri si Saipul. Lôn beutôi-beutôi meunyeusal, Ayah. Meunyoe gata ka lagée nyan tapeugah, tapeugah meunyeusal nyang ka lheueh talakukan. Tapi lôn peugah bak gata na, bék cuba-cuba gata teumakan fitnah deungon ureuëng laén. Al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah nyan leubeh rayeuk daripada peumbunohan. Beutateupeue lé gata. Kadang-kadang soe-soe lé nyang galak keunan gata. Ijak peucok inoe, ijak peucok keudeh, sampai karu, jre-bre rumoh tangga, nyoe akibat. Lahu. Eh, Lahu. Wan. Apa Lahu? Han ilong. Han ilong, Ayah, han. Nyan takalon. Dum Lahu yoi keu gata, ngon rimueng yoi keu kah. Ilong yoi keu gobnyan keu rimueng. Nyan takalon. Seudangkan si Lahu, ureuëng nyang ngeut bak rumoh gata, iteupeue cit masalah. Teupeue cit. Seudangkan kaméng-kaméng binatang nyang laén, ituri keupada aneuk, ituri keupada bansa. Pakon keu gata aneuk sabe lagée nyan? Meunoe seubeuna jih, Tuan. Nyang teujadi di rumoh nyan, Tuan, mandum-mandum nyan hana, Tuan. Kareuna di rumoh nyan lôn dari beungoh sampoe seupôt na i rumoh. Jadi masalah meunan mandum-mandum lôn teupeue, Tuan. Seandai jih neuteupeue, watée lôn keujadian beusama Saipul dan Lisa, pakon hana neupeugah ulée droe? Lôn han kujeuet peugah. Hai sampoe sigoe nyan ipeugah lé Lahu nyan watée woe jih na jih inan i rumoh. Ka na jih i rumoh. Peue nan kapeugah sikeutam? Alèh si peue nan. Peue tam? Tam bak ujong. Peue itam, peue putéh lé. Si Rustam apa Lahu? Rustam, ah. Óh lheueh nyan mawoe kamoe beulanja teungoh reupah-reupah nyoe nyan. Kiban teuma? Óh lheueh nyan peue kiban kon kutoh saboh-saboh di luwa iplueng. Kiban kabuka? Hai kubuka keuratéh, siap laju. Tam, tam laju. Pam di keunong droe ku. Óh lheueh nyan sampoe iplueng awaknyan, Ayah. Nyan kheueh lôn peugah bak gata, aneuk. Beutateupeue lé gata aneuk lôn hana laén. Nyan agam, nyan inong. Nyan agam, nyan inong, hana meugon-gon lé nyan. Kon lagée nyan. Nyan agam, nyan inong, pokok jih saboh sagai. Oh, saboh, hana agam, hana inong. Nyan agam, nyan inong. Nyan pih raseuki droeneuh, agam na, inong na. Tapi seulama ideh hantom jeuet keu agam sigoe pih. Hai, kon lagée nyan, hai Lahu. Meunyoe gata aneuk gata peugah meunyeusai teujeuet, lôn tuan nyoe adalah lôn peumeu'ah, apalagi lôn manusia. Allah Taala apabila geutanyoe berdosa, tataubat, talakée doa bak Gobnyan beuamphon, geupeuamphon, apalagi manusia nyoe. Biet that neupajoh bu, Bang. Ka troh, Lisa. Jadi meunoe, Lisa. Seulama dari baroe sampoe jinoe lôn di rumoh nyoe, Saipul gohlom pernah meurumpok deungon lôn. Na meunoe likot, tapi nyang keuh hom lé kiban. Meunoe, Lisa, hana mungken geutanyoe treb-treb inan rumoh ayah, dan rumoh kosong ideh. Mungken meunyoe gata nyang bujuk Saipul, jih akan jipeumeu'ah keusalahan lôn. Meunyoe lôn nyang peugah haba, jih hana mungken jipeumeu'ah. Hai hana tapajoh bu. Ka lheueh, Mak. Hana miyueb pih bu mantong nyoe pat. Ka lheueh lôn pajoh dua aneuk saya. Peue hana mangat teuma? Kon, Mak, tapi hana mangat pruet lôn. Sangat lôn harab, Lisa, untuk tapeugah bak Saipul, untuk tarayu Saipul, untuk iwoe keumbali beusama geutanyoe. Nyang keuh hom lé kiban. Jilok angén lé beuh. Nyoe pat Saipul, Bang. Saipul? Saipul. Lôn harab, Saipul, supaya gata tapeumeu'ah keusalahan lôn. Lôn meungaku beusalah. Lôn meungaku beudosa. Ka lôn peulaku gata lagée nyoe, tapi lôn harab tapeumeu'ah keusalahan lôn. Bang Anwar, peue nyang ka teujadi seulama nyoe teuhadab lôn, Bang, nyan sangat teuluka dalam até lôn. Mantong teusisa peurasaan sakét até dan keucewa teuhadab diri lôn, Bang. Lôn teupeue. Lôn teupeue gata teusiksa dan teuluka. Lôn sadari lôn beusalah. Tapi pakon abang peugét lagée nyan teuhadab kamoe, Bang? Saipul, watée nyan lôn hana pernah lôn sadari. Lôn teumakan hasutan dan fitnah daripada Rustam. Tapi saat nyoe seuteulah lôn teupeue, lôn beutôi-beutôi meunyeusal, Saipul. Lôn akan beureutobat dari segala keusalahan nyang pernah lôn lakukan. Lôn harab bak droe keuh, Saipul, supaya dapat geupeumeu'ah segala keusalahan lôn. Saipul, sebagai abang lôn meuharab dan meuhiba, tapeumeu'ah lôn. Dek, nyang ka beurlalu biarlah beurlalu. Kak Lisa. Bék na tapi-tapi lé, Dek. Abang pih ka geulakée meu'ah. Tanyoe kan wajéb meumaafkan. Bang Anwar. Saipul. Lôn saat nyoe beutôi-beutôi meurasa beusalah. Lôn meunyeusal. Sebagai abang, lôn hana beutanggong jaweueb untuk menjaga gata. Lôn pun lagée nyan, Bang. Droeneuh lôn anggab peunggantoe ureuëng syiek lôn, Bang. Nyan meunan, hai aneuëk meutuwah hai, lôn cukôp mangat até ku hai aneuëk. Atra nyang ka lheueh ka kheueh, bék lé tajak pike nyan. Nyang ka teujadi nyoe ka taanggab laju hana, kareuna nyoe buet fitnah daripada gob. Dan gata singoh-ngoh bék lé na teumakan fitnah lagée nyan. Ayah, lôn meujanji, Ayah. Nyoe nyang keuphon, seumoga nyoe nyang seuneulheueh. Dan lôn meujanji, Rustam nyang peugét keuhancuran lam rumoh tangga lôn akan lôn seutôt. Bék lé kapike masalah nyan, aneuëk meutuwah. Nyang tateupeue lé gata aneuëk nyang peunteng that-that. Jinoe gata tatobat, supaya aneuëk meunyoe gata ka na iman dalam dada gata, fitnah-fitnah nyan aneuëk hana rijang jilôb dalam até geutanyoe. Ayah, lôn meujanji, Ayah, lôn akan tobat nasuha. Lôn akan lôn lakée keupada Tuhan Nyang Mahakuasa, Maha Peungaséh dan Maha Peunyayang. Seumoga Tuhan beugeupeumaáh sigala keusalahan. Dan lôn harab bak gata, aneuëk, tajaga kheueh, tabina kheueh rumoh tangga gata nyang sakinah. Gét, Ayah. Lôn akan lôn jaga si Lisa aneuëk droen. Hana akan pernah lôn sakiti jih untuk keudua kali. Meujanji, Ayah. Meunyoe meunan ka jeuet, aneuëk, nyoe ayah keuneuk jak u keudè lé saát, aneuëk meutuwah, beuh. Nyan lagée nyan mantong. Lisa, jadi tapeusiapkan barang-barang. Jeuet. Saat itu kita langsung tabeurangkat. Jeuet, Bang. Lôn jak, beuh. Tuan. Pak Lau. Peue tawoe nyoe laju? Jadi droen nyang bungkôh barang-barang laju. Tuan. Siat teuk tabeurangkat tajak woe laju. Ka lôn bungkôh, ka lôn kupasoe boh manok di dua boh lantah. Teuk trok keudeh tareubôh-reubôh. Keupeue boh manok? Hana masalah, keudroe ku ilôn. Ka pasoe lantah bak droen beuh. Jadi peusiapkan barang-barang, siat teuk tabeurangkat laju. Peuet lam moto ju barang. Peuet lam moto ju. Rin! Rin! Tunggu, Rin, tunggu! Loh, Abang kok di sini? Rina ngapain di sini? Tugas di sini. Ayo. Ka lheueh, Kak? Ka, jak tajak woe. Pajan teuma tajak bak si Lisa? Tapi janji tagoe kuah plik. Ka peurasa lé kujok bu lé sa. Oh, geutanyoe kupeugah. Saat tajak. Nyang seubeuna jih, kan jeuet tajak ngon Vespa nyan. Bék sampai taék moto hari, engkoh moto, minyeuk moto ka meuhai, engkoh moto ka meuhai. Tapi pakon teuma ngon Vespa nyan? Hai peue pakon, dan tajak nyang simpang nyan ka teulheueh ban aneuk nyan. Jinoe meunoe hai mai, yep. Kiban teuma? Tabloe Honda keudeh saboh laén nyang barô jeuet. Keupeue teuh Honda teuma? Keusoe Honda? Hai, keu geutanyoe jak tajak barangkaho bak idara. Jih nyoe watée peugah lagée nyoe bak idara, ngon peue taneuk jak? Peue murah that neupiké droeneuh Honda? 15 juta Honda jinoe. Keupeue teupéng 15 juta teuma? Tacok péng 4 juta, taba aju keudeh bak Jamai u Pantai Labu, bak Arfan Motor. Tacok aju Honda barô saboh. Sibuleuen tabayeue. Dalam sibuleuen 500 watée, peue nyang ka riôh teuh? Boh ka meunyoe meunan, bajôh bu tajak jinoe. Jeuet tajak jinoe teuma laju. Tajak manoe kata-kata aju ilée. Meunyoe ureueng inong meu'en na, kisek sira yue that-that. Boh ka neubajôh bu aju lé manoe ilée. Boh bék meunan neubajôh bu, jieu lé gob malée mantong. Deuk ku ilong, sosok eu. Nai bloe breueh, breueh droe, breueh droe ku, breueh gob. Keuneuk uet peue nyang galak, keuneuk kab teurimong kon jeuet sirumoh droe ku. Kan jieb ié laju, lok manoe bagah-bagah. Kak Lisa? Nyoe pat. Hai bék ilée, uroe nyoe ék jadeh geujak ayah ngon mak teuma? Pasti jadeh, sabab geupeugah geuyue tagun kuah-kuah geujak keunoe. Hai, Saipul. Watée keudeh tak beulanja baroesa, ngon soe Saipul peugah haba? Pajan nyan, Kak? Na, teungoh tanyoe jak beulanja baroe. Oh, watée tajak beulanja baroe. Tapi meunoe, Kak, beuh. Tapi bék beungéh droen, beuh. Pakon beungéh teuma? Seubeuna jih lôn uroe nyan kan meurumpok ngon pacar lôn. Oh, pacar. Nyang watée lôn kuliah ideh i kota uroe nyan. Iya apa enggak ya rumahnya Bang Saipul? Kayaknya nomornya sudah benar. Coba gedor aja ah. Assalamualaikum. Soe trok dok pintoe, ah? Eh, mungkin ayah ngon mak ka trok. Ci angén ilée siat. Cit lé buka ulée beuh. Eh, Rin. Sama siapa? Sendirian, Bang. Mau sama siapa lagi? Silakan masuk. Nggak usah, Bang. Nunggu di luar aja. Ah, ya udah. Silakan. Silakan. Bentar ya, Abang kasih tahu sama Kak Lisa dulu ya. Iya, Bang. Biar sekalian kenal nanti. Kak, Kak Lisa. Rupa jih si Rina nyang trok, Kak. Jak ju keudeh bak kakak peugah in teuh. Teuk iba ilahu. Hana peue, jak ju, jak ju, jak ju, jak ju. Ka jeuet lakée meu'ah, Kak, beuh? Jak ju, jak ju. Nggak lama kan? Iya, Bang. Gimana, Bang? Kakak apa nggak marah? Malah senang, Kakak. Pak lôn peuduek, Bang Saipul. Oh, nyoe keuh Bang Lahu. Rina! Pakon meunoe Bang Lahu? Baru paji droe Bang Saipul. Nyan reuncana neuyue bak ié keunoe bak lôn. Bang Lahu? Jadi, Bang Lahu, nyoe lôn perkenalkan bak droeneuh bahwa nyoe adalah pacar lôn nyang watée lôn kuliah baroe kon, Bang. Hana peue pacar-pacar, meunyoe lagée nyan tabek di pacar-pacar. Bang Lahu! Kenapa rupanya? Udah kenal? Duduk dulu, Bang. Gimana ceritanya? Rina sudah lama kenal sama Bang Lahu, Bang. Waktu di jalan, dia yang menolong Rina waktu dirampok. Rina dirampok? Sudah lama, Bang, ceritanya. Jadi? Nyan keuh nyoe si mangat that sang na tagun musém manok mangat that bèe. Nyoe ka deuk kuhari trok bak rumoh si nyak. Alah, hai polong pat teuma si nyak. Nyak, Lisa, Mak ke? Eh, Mak lagoe. Dah, sangat rindu Mak uroe. Pakon teulat that neujak, Mak? Dak meudeh dah tagun kuah-kuah bli. Oh, pane, lalo, Mak. Silakan, Rin. Ya, makasih, Bang. Inilah istana kami, ini juga gubuk kami. Ah, Abang merendah. Jangan gitulah, Bang. Kak? Ini Rina yang di rumah kemarin, kan? Iya, Kak. Kawan saya, Kak. Kawan apa kawan? Ah, mudah-mudahan dengan doa-doa Kakak, jadi istri saya, Kak. Amin. Mudah-mudahan ya. Ui, Lahu nyang ka seudeh sidroe. Pakon teuma aneuk manyak nyan? Lahu! Pakon nyan ka? Pakon teuma hana ka ngieng-ngieng? Nyak Lahu! Alah, hai aneuk meutuwah hai! Lahu? Pakon? Ipan, keunoe Sepul pui peugöt. Oh, pakon? Jipeugah bak ayah, pane jeuet lagèe nyan. Ayah jak keunoe siat saweue kak. Hanjeuet ru'om-ru'om. Mak-mak kai pat ka trok, itu gulée bliek keu kak. Gulée bliek, pan keunoe Sepul pui peugöt. Pakon? Jipeugah bak ayah, pakon? Tanyong mak Sepul pui pakon. Kon hana tanyong bak jih, kalau tanyong bak kah ilèe. Pakon? Nyak ayah uroe masalah nyan. Pui nak poh kah Sepul? Nyan poh kah jinoe kah poh jih. Kai poh. Sama dengan ngai poh cit. Masa lagèe nyan jih? Icok cewek lôn ya cok jih. Astagfirullahalazim. Icok cewek kah? Puci. Meunoe, lantas cewek kah nyan? Hana. Kon lang tok, cewek kah uroe nyan kan na idéh? Si Rina. Kon idéh bak lôn na jak uroe nyan Rina nyan kan? Kan? Nyang keuh jak keunoe, ya nyoe jak keunoe, ka kon ipeugah cewek jih. Oh, hana peue-peue, hana peue-peue, bèk yo keu nyan na lôn. Lôn poh indeuh. Hana peue-peue jak cok cewek lah. Macam dum. Ikah na galak teuma keu jih? Ibah galak, igok kali meunyanyi tadi. Ka jeuet. Hai, keunoe tajak Lahu nyoe. Hana. Nyoe pat ku hai. Hai, pakon teuma lagèe nyan su neutamong jép i dua neuk. Buka bèk lé jép i nyoe Lahu nyoe pat nyoe. Hai, punya ilèe Lahu, pakon. Hai Saipul macam-macam nyan. Nyak, nyak. Ada sang mak ilèe hanjeuet lagèe nyan. Hah? Hai pakon lagèe nyoe? Alah, bèk meukeunong, hai, Milo. Nyak, ayo kudeh lah. Hai nyak, meunoe aneuk hai. Ayah trok keunoe. Beutôi-beutôi, hai nyak, kuak saweue keuh. Masalah Saipul jeuet urusan lôn. Hai, hai, icok cewek Saipul. Masa kan jak cok cewek jih? Tapi, gimana nanti sama Bang Anwar? Eh, Ayah. Ini. Oh, Rina. Oh, yang sensus dulu di rumah saya, ya? Beutôi, Ayah. Nyoe keuh ngon lôn, Ayah. Oh, nyoe. Salam, salam sama Lahu. Pakon, Ma Lahu? Pakon? Hanjeuet lagèe nyan. Ka hana peue. Bang Anwar ka geuwoe. Bang Lahu, neuduek keunoe Bang Lahu. Ka hana peue, duek ju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, rupanya na jamé lagoe. Apa ni tahu nya? Leuwôi masjid nak nyoe. Meutuwah aneuk u ka malem. Ho ka Lahu, pèk meusom-meusom nyak Lahu, jak keunoe. Alah, ho ni aduh. Keunoe jak, pane na seudeh lagèe nyan. Ah, duek inoe, duek ju inoe rab nyonya. Ijih beuruméh lagèe barokon. Meunoe Ayah dan Bang Anwar, juga Kak Lisa. Seubeunarnya jih ilôn dari awai ka lôn janji, kamoe akan reuncana meunikah, Ayah. Keubeutulan watèe nyan ilôn pih geuyue woe keunoe, lôn bantu Bang Anwar di perusahaan. Teuma beutateupeue lé gata, dalam masalah nyoe lôn hana beungèh lôn. Kareuna peue? Kareuna geutanyoe nyoe salah paham. Teuma nyang gata teuingat lôn nyoe lôn peugah bak gata, Rustam, nyan tapeureumpok lôn sigoe ngon Rustam, beureumpok. Nya. Ka jeuet, Ayah. Dan lôn pernah akan peugah perhitungan dengan Nyan lôn peugah bak gata aneuk, ureueng-ureueng nyang lagèe nyan hanjeuet na lé lam donya nyoe. Saiful. Na lôn, Bang Anwar. Uroe nyoe kan, geutanyoe kan hana tajak bantu. Hai, uroe nyoe preh ho tajak teuma. Jadi, lôn jak seutôt si Rustam. Keupeue si Rustam teuma? Si Rustam nyang menyebabkan ulèe droe keu beukah. Nyang menyebabkan lôn use si Lisa ureueng inong lôn. Apapun yang terjadi, lôn akan lôn peugah perhitungan dengan Rustam nyoe. Karena dia berbahaya. Uroe nyoe keuhancuran rumoh tangga tanyoe, singoh keuhancuran rumoh tangga gob. Tapi, Bang, nyoe bak lôn, neudeungoe saran lôn, karena meunoe, nyoe banmandum jih nyang ka ipeugah ateueh tanyoe, bah Tuhan nyang balah. Ilôn sangsi lôn keu droeneuh, eunteuk lheueh kiban keujadian hideh teuma. Saipul, droe hana peureulée karagukan lôn. Lôn dapat lôn jaga diri lôn. Apapun masalah jih, lôn harus lôn meurumpok deungon si Rustam dan harus lôn peugét peurhitungan, agar jih dapat merasakan perbuatan nyang ka dilakukan selama ini. Meunyoe lagée nyan neupeugah, Bang, ilôn leubeh gét lôn ikot, Bang. Lôn harab droe tinggai rumoh bersama dengan ayah dan mak. Bah lôn mantong nyang peugét urusan. Lôn jak. Ka jeuet meunyoe meunan, Bang. Ayah? Peue na, Saipul? Lôn deungoe saat nyoe hinoe tapeugah haba. Bang Anwar, Ayah. Yak nyoe kayak jih agak emosi bacut. Geujak mita si Rustam. Jinoe meunoe, lôn hana mangat até. Karena beuka teupeue lé gata si Rustam nyan le aneuk buah. Ah, ho keulahu. Nyoe Bang Anwar keu nyoe ka ijak seutôt Rustam. Ijak seutôt Rustam. Nyoe keutakot eunteuk jak poh Rustam keudeh, le ngon Rustam, hana soe bantu eunteuk nyoe hana soe bela. Oh, ilôn kujak, ilôn kujak. Peue na, Yah? Abang Anwar keu aneuk ka jak seutôt Rustam. Nyan bang, ka jak seutôt Rustam, kadang peue teujadi eunteuk. Ilôn kujak aju keudeh, tinggai koh ngon ma. Hai, lôn jak cit. Hai, peue ramé-ramé nyan, peue teuma nyan? Abang Anwar. Ah, ka nyan Tuan Anwar ka geujak keudeh ngon cara emosi ka seutôt Rustam. Rustam? Meunyoe meunan dak seutôt ilée. Aku takot eunteuk awak nyan ramé jih. Kau jipoh na soe kalon eunteuk. Lôn ka seutôt jinoe, Yah. Ilôn kujak. Ilôn jak cit. Kajak jalon ilée, kajak jalon ilée. Ho silop ka? Hai, Bos. Peue haba, Bos? Peue haba-haba nyan? Akhé kutelepon-telepon hana kabeuet-beuet lé gob. Sang moto nyan nyang pernah dipakai lé komplotan nyang meurampok lôn bak galon. Nyoe meunyangkot deungon Rustam. Rustam adalah anggota geng komplotan nyan. Berarti beutôi moto nyan. Moto nyang dipergunakan oleh komplotan Rustam untuk meurampok. Jadi, Bos, na teuingat si Lisa watée di kota uroe jih? Si Lisa nyan ka na di gampông nyoe, Bos. Ka na di gampông nyoe? Ka na di gampông nyoe, Bos. Rustam! Bos, nyan pat jih, nyan nan Mas Anwar. Nyoe. Nyan, nyan cok si Lisa. Wina! Wina! Nyoe wilayah lôn! Wina ka teupeue Anwar! Di rumoh kah raja, tapi meunyoe inoe, Rustam! Ingat kau, Rustam. Walau apapun, kau akan kuhancurkan. Rustam, tenang, tenang, bersama tenang, Bang Luan, komplotan tenang. Pengkhianat. Na lôn upat, Tuan, bék yo, na lôn upat. Dan nyang rampok lôn awai adalah komplotan awak nyoe, Saipul. Si Rustam, Bang Anwar? Rustam bersama ngon nyoe. Nyoe kheueh wilayah lôn bandum, Saipul. Hana katuri Rustam. Ayo! Kurang ajar kah, Rustam! Kah ka pancok keuluwarga lôn, Rustam! Oh, Bang Sepol. Teunang. Hai, nyan bah buet lôn. Nyang keucil that bak lôn nyan. Eh, neulawan Bang Laut. Hana meuyak kira api, mina droeneuh inan. Ya! Ya! Tenang, tenang, tenang. Neulawan Bang Laut. Nyoe cara laén. Nyoe tembok nyoe. Minah, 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 minah. Aduh. Ah. Anwar! Ayah! Hai, kami keudroe dua goe, tak keudroe. Kurang ajar. Anwar, ho jih. Bang Anwar. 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 Rah patah aki-aki kaya keudak kreueh tuleueng. Bang hana bubu, Bang. Hana bubu. Saipul. Ayah. Nyoe awak nyoe bèk tabiarkan. Cok, drop, mé keu kantor polisi. Ka jeuet, Ayah. Drop, lahu, mat peubeudôh, mé keu kantor polisi. Bagah, meurampok, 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 meurampok. Jak keu kantor polisi. Bèk ka huwa lom.